¿Qué onda, colegas? Saludándolos. El día de hoy vamos a tratar de anteriormente. En esta ocasión yo voy a trabar el árbol de levas y el cigüeñal con esta pequeña herramienta que tengo aquí. Les voy a dejar el link de compra. La conseguí en Mercado Libre por un precio muy económico. Aquí está el tensor nuevo y aquí está el número de parte del tensor. Es algo sencillo. Creo que hay mucha gente que ha quitado esta tapa. La verdad no lo considero necesario, ya que pues con esta herramienta se traba el árbol de levas y el cigüeñal. Esta herramienta tiene su bloqueo para el árbol de levas, que se introduce en esta parte. Como pueden ver, la circunferencia tiene de calado unas líneas que coinciden para que yo pueda meter esta parte ahí en la parte trasera del árbol de levas, y se atornilla en esta parte, ¿sí? Por ejemplo, si yo la giro, llega en algún momento que coincide. Ahí está. Pues aquí, como podemos ver, todavía le falta para llegar a punto muerto superior. ¿Cómo voy a llegar a punto muerto superior? Vamos a levantar la bujía del cilindro 1, que por lo general es donde nosotros encontramos la puesta a tiempo, y vamos a ayudarnos con la bayoneta. Vamos a introducir en el cilindro, y después que empiece a subir unos 10 milímetros, esto lo vamos a hacer girando el cigüeñal con un dado 18 milímetros. Ahí se alcanza a ver la matraca, el dado, y vamos a empezarlo a subir. Cuando veamos que más o menos subió unos 5 centímetros, vamos a detener el movimiento, porque quiere decir que ya va hacia el punto muerto superior. En esta parte, ahora nos vamos a dirigir a la parte de abajo. Aquí se alcanza a ver el tornillo de 18 milímetros de cigüeñal, y en esta parte vamos a retirar ese tornillo al 8 milímetros. Vamos a aflojar y lo retiramos por completo. Este tornillo se consigue nuevo en la agencia por no más de 100 pesos. Te recomiendo que lo reemplaces, ya que la aranela que tiene pues es comprimible y puede ser que empiece a fugar. Una vez que retiramos este tornillo, ahora vamos a introducir la herramienta con la que vamos a trabar, ¿sí? Esta herramienta viene igual en el paquete de herramientas que les dejo el link en la parte inferior. Pues, esta herramienta es de la que estamos hablando. La vamos a introducir en ese orificio y la vamos a enroscar hasta el fondo. Ojo que esta herramienta debe llegar hasta el fondo sin esfuerzo, y la vamos a apretar a un torque de 20 Nm. Si se fijan, está entrando hasta el fondo. Ojo, esto es para poner a punto muerto superior. Correcto. Vamos a torquear. Con un dado 19 milímetros. Introducimos el torque y vamos a torquear a 20 Nm. Listo. Una vez que torqueamos, vamos a girar el cigüeñal para asegurarnos que ya se encuentra en punto muerto superior. Se va a escuchar que topa con algo la herramienta.
giramos en sentido manecillas del reloj y ahí se escuchó que ya topó con algo. Voy a regresar un poco para corroborar. Igualmente la bayoneta arriba la está verificando un segundo operario para verificar que se encuentra en punto muerto superior. De igual forma podemos verificar que aquí se encuentra de esa manera el ángulo de la sincronía y la herramienta encaja perfectamente hacia donde tiene que atornillarse. Correcto. Aquí ya nada más con uno de los mismos tornillos nos apoyamos para que no se mueva la distribución. Entonces ya corroboramos que aquí se encuentra el punto muerto superior. Con la bayoneta, que es de gran ayuda, también está en la parte superior del cilindro, y con el cigüeñal también corroboramos que está en punto muerto superior. Entonces, aunque haya tracción en el árbol o en el cigüeñal, aunque haya una distensión cuando retiremos el tensor, ya no hay manera de que se mueva la cadena, se queda en su misma posición. Entonces ahora procedemos a retirar el tensor. Entonces, colegas, una vez teniendo puntos, vamos a retirar el tensor que se encuentra en esta parte, en la parte trasera del bloque, de la cabeza, perdón, con un dado 27 milímetros. Aquí está, 27 milímetros, lo introducimos aquí y les recomiendo utilizar un maneral que está algo apretado. Listo, colegas, ya retiramos el tensor usado. Si se fijan, lo puedo mover con mucha facilidad, a diferencia de este, está completamente duro. Sí, entonces esta fuerza de retención ya no es suficiente en comparación de esta. Se puede mover, pero está mucho más duro. ¿Sale? Procedemos a hacer una instalación. Una vez que instalamos el tensor nuevo, ahí está. Les recomiendo que pongan una franelita abajo para que no se les haga tiradero de aceite. Volvemos a verificar en la parte inferior. Que no se haya movido, dando vuelta hacia el lado derecho, no se mueve nada. Listo. Ahora vamos a proceder a retirar la herramienta de traba del cigüeñal y del árbol para darle sus dos respectivas vueltas al cigüeñal y verificar que vuelvan a salir las manos, es decir, la traba del árbol de levas. Listo. Una vez instalado el tensor, vamos a torcarlo a 60 Nm. 60 Nm lleva ese tensor. Y vamos a volver a introducir la bayoneta en el cilindro 1. Mucho cuidado en no soltarla porque se puede quebrar cuando el pistón vaya hacia el punto muerto superior. Ya hemos retirado la traba del árbol. Lo voy a dejar aquí para que se pueda observar cómo sube la bayoneta. ¿Vas a la jalota? ¿Ya? Ya. ¿Ya empezó a subir? Sí. Vamos a verificar ahora. Ya tenemos la traba del cigüeñal. A donde se atranque quiere decir que ya está en punto muerto superior de nuevo.
No. En la parte inferior ya llegó al punto de la herramienta y de este lado también. Listo, entonces podemos decir que el tiempo no se movió. Ya le dimos 2 vueltas al cigüeñal y las marcas volvieron a coincidir. Entonces ahora lo que sigue es armar el auto y encenderlo para ver que no arroje códigos. Listo, bandera, ya terminamos de armar. Pusimos sus abrazaderas en su lugar como debe de ser, no maltratamos nada, no rompimos conexiones. Acuérdense de trabajar de la mejor manera, pues el cliente no tiene necesidad de hacer gastos innecesarios. Háganlo como si fuera su coche, hagan las cosas con calidad y no pongan parches de silicón por donde quiera, porque no, hombre, después nos toca a nosotros batallar. Si rompen algo, mejor cámbienlo. A veces es mejor, o bueno, más bien siempre es mejor decirle al cliente qué situación pasa, para no hacer parches mal pegados. Compren la herramienta para que dejen de batallar. Acuérdense que esto nos da de comer, entonces hay que invertirle también. La herramienta no es cara y es un trabajo que pues se cobra bien por el conocimiento que uno debe de tener. Pues ahora vamos a darle marcha. Quizá haga ruido un poquito en lo que carga el tensor. Mañana les pongo otro video de si ya no hizo ruido o lo sigue haciendo. Listo, amigos, pues ahí quedó, sin necesidad de quitar tapas, de meter desarmadores, solamente utilizando la herramienta se pueden hacer las cosas. No hay códigos y todo está en orden. Saludos, colegas.